Kardom Kabira Duan Phan Ililutm Matha Kila YouTube channel hin pen Ninga Klong Lapen Ningkan sama Kardom Pajariklo Kardom Pinike Mati Yonga Chiklo Nipai Tom Cabra Iseklo Pini Hello Ningkan Surihinira in Koda Isi Kijutsi Arnilo Lapen Ongwe Bajikrihini lo polote perthia dang do anta isi kethe tan Katalon do ikpo Ningkan Kimi Aphan Kardom ke pajir Lapen Ningkan ban Aphan ke cepadi apori lo nongwe la bajikrihini lo polote perthia do anta la so Katalon pathe poniktan Tema PTC Katalon lo Ningkan Kimi PTC munit tum Katalon lo Jaisemet ke Ililutm ninga chaparong ji puap Jaisemet ke la sopon la the son lo tema anutinta ninga chaparong ji po ning ke hangdo asi Katalon lo plote ning chaparong pikpek munit tum chat Katalon to Jaisemet ke ning chaparong ji Aphan asila ajo Kilun ke kan ning chaparong kilun ke kan lage Jaisemet ning chaparong je Aphan lo laslo ison ke puthodi sia bang ke Ningkan ban ke dam tang lo po Ililutm ning alo matha lapen Ningkan ban hut Keklem un ya sai ke non Ningkan Kimi hut klem un potahai pusila son ning ke the do penselitum Ningkan Kimi Aphan welcome pame mate ardom pame pensi claim ji pulason ning ke chisik ta do la Jaisemet la sopot la siberthia dangta isi ning ke the pensi Ningkan Kimi Aphan Kardom pajir bonso Ililutm thekdam long Ningkan lo la son Ililutm Keklem perthia dang monitum klem lo Kachelarji mene Ningkan Kimi ke pene cemanji mene akimi cemanji mene pu lapen Kachelarji mene pulason ningka matha pensi lason ningi the pensi Ningkan wanta la ajo 31 nong we un anke ning chaparong po tapana yal to mangke ni Kachelarji pu kyong dong to Ililutm kai kita isi athak akimi kang tu ya level do mate a hongplang do lake anutinda ke damji po ningke hang do Ningkan ban un idat lo non Ningkan Kimi hut bangke ni un po pulason ning ke chisik ta dopon la suposi un an la so ajo bangke monitum ning chaparong ta Ningkan ban ta Ililutm talon pambom lo Ningkan ban dam jo Ningkan Kimi bang lo sita Ililutm chithaklong Kachelar abeda son kichenga ko bangke hopta isiba ke pini akimi munisi chemanji dang na Ililutm Teta alam so philo hopta isia phi mate aphi ke kaya tang PTC Ililutm chelarun de datlo asi Ningkan Kimi Jaisemet ke Ililutm Katalon ke muakimi chimanji ita chelarpo popan Ililutm Jaisemet ke Katalon latalo ponse Ililutm chithaklong Ningkan partita Ililutm kaya tang ason apori dambom lo Ningkan dam lo Ililutm Kachelar Ililutm thang phan che theklong le lapi apol asolam dam asolama thadam lo pole Ililutm jungjung ta hala riso mar hot hola so apor hot chidam nang kokpo hola ta ning mathadam nang kokpo halu Ililutm Kachelarji puning ke hang do ibe Kachelarji po anu tinta abe akimi Aphansi kematha asi Ningkan ban hut bangke unan ning chaparong po ampar ke claim kelo ampar ke abe Kimi chapadopo pulason kematha do bonsita penan ning hopta isi hinni baksi unchot po ampare kaya teng kai chelarli dat kaya teng dam bom point pia potola Ililutm eston bangala po hello Kachelar abeda polote Ililutm chini Nangpo la ke Ililutm men si Kachelarji po
lake abi pohormu bangke ilitum men celarone abi pohormu ke komentu penne ha bi hek pen tahai kedu keman keplang ilitum cichini ne dahai cichini ne dat sida keplang abi pohormu bangke keno abi puda kimi abi pun ha bi hek pen ceman bom plang bom se ilitum aphan ke o nila so abi do ko la ho popena na pornang asilitum nilitum mathala ningkan kimi hut bangke ningkan kimi wang lo put ilitum men celar po pulason ka matha pen se ilitum ka bor id lo bori lo sta uni data ke athima ilitum mathalo celaron idet ke si abi pohmu ke peju si keplang lapen peju si ilitum cio nai men ke cio ne lalo ilitum hula fan wade mede hiya pusita ke charting pusita ilitum Jaisemet men hala switch from object lo bear check lo prote include check lo prote la fan bang ke charting bom lang hijabang charting bom lang men ke sangse charting England chat pha pian si sangpo la sono la ke aron lo la silitum chisik lo ne chelar pop ko chisik la an tha chok lo men kachelar un ida tahai ningkan kimi hut athima la ka pornang ji ka pe por mu ka abi kachelar ke men chelar ne men litum meri hing phandar ko charting hon khangdun check polte la ka ari si me la hiap se beng ek pong pola ke chok si dat po heno dak po asun ilitum da men chelarji puga la ke ilitum og prant heno dak po ining ta la ke kroi dat po asi si katura do ko si ka sik sak dong te litum ka eteng silapo apor chepa dam bom te lalo isi bangke ilitum kachilaron ni ke isi bangke la pulo ningkan kimi hut pini mathalo pini sai Keklem ji pu sta undi dat pia thelo athima ilitum isi kemang abadat kamatha e abadat ilitum kamatha le do thupik polote ason chepa do olo polote kolobang se Keklem po polam lo un maune ilitum la power glass en lo power glass ilitum chini la power glass la pu dam wong lo polote hala me chodaji aja kong do kok unta power glass aja kong do me ke pach kagot na ke kreng hon mu noi me ke pacho ji aja kong do se la pu dam wong ve lo polote elong vet dam wong ve lo pote la ke kagot ta me chu ne paper da me chu chilo ki kre hu ta me chaman me lo la ke me abadat po asai ta Keklem une ta power glass ta la son se ilitum aja kong kama tha aja kong ta lo ilitum isi hor mu isi asai le matha e verbe polote la so ho asai ke Keklem une dat po sta asai bang che pong o lo polote ko lo ke Keklem po polam de kong e phong wet tong Keklem mun ji ma jala sai ta une se ilitum ningalong kama tha la ta Keklem ji hala ta Keklem ji la ta do thupe ga mat cheng the ke de lo ko lo bang lo ke cheng po polam asilitum kenang sot nai isi ke kalong kemenai kenang sot nai aphan matha AC RDPC ilitum Keklem matha bom RDP bom do labang jakong po sida kamatha do thu olo pole ilitum Keklem mun dat po ake munida ningke e phongwet si jara saita Keklem kamatha do piglo sita la ke Keklem ji po bang isi matha e focus polo la matha e polte la ke chunun elo la lesson ke ilitum kamatha chepa do o pon Jaisemet ke lasi ningkan kimi wang apole dam bom selitum kachelar uni dalo pini asai da Keklem uni datitilo atima asai do thu lo polote uni lo lake jack of all trades but master of none pula change puno asaba Keklem pik po sida chun wang badat po atima isi matha wong ni lansi ili pachunun ji isi asai ke Zano ningkan kimi hudilitum pini asai Keklem bi polote ilitum chungwai nang kok ilitum kamatha dopik anu tinda pini Keklem ji pula sonso ilitum kamatha dopik ipolong do hoplo la bangke ilitum heke nangpo hong pachone nangpo lapen la songbo ilitum chungwai nangpo kolo banglo ni kailong kinang sot nai ho la bang ilitum ningkiri pensi chungwai nangpo la han lo ho la phansi ilitum RDP bang la ban si cheng nangpo la po matha e lo po te la ke un bek po la ban kachelar da do bek po la lesson ke son kyu ne ke litum akamatha apor apon
kama tha bang ilitum ning bang ke kai ke ta pu phir phar lar aseli tum isia video long pulo kachelar non per thi kachelar long ilitum chelar don lo ma pu hala dak ilitum ke jong tam ke la pan lo muni tum ning ke non sidodoni non phanse ma thani kai ki kacherok tom non ha ke dam tang alam ha ke dam tang lama tha ver pass pulo hala dak lama tha e pulo te kai ke ning bang ke hala dak si ma tha e ver po apodam min po ase Ahokpet apor ilitum inkora philo khonta inkora philo ani si ilitum hanang ki pi tibos ilitum patumi ta piasa lo Keklem pinita pilo a piasa lo Keklem politum Keklem ta che thek long le pia pol athima ilitum ning ka ma tha bang ke hala ke dam tang apor alama se ma tha dam e pen non ke bang ji Aphan future pol Aphan se ma tha e bat ma chi pini ke ade apor padam bin asando sili ning bang ka kita non se mek prang ni po litum hola so video long pa mek prang ni po ke non pini along si duduni athima apor po ke litum ke pini along si do pena balong ta we ke dam tang ta we la sila apor bah ke thom do ke dam tang apor pula la ke pass pulo non ilitum ari denge do la ke present lo ke non ke bang jilang la future penap te klemun ma pinia sada penap along uni lagi si ilitum kamatha pinak pichiman pun ilitum putekte sa non amat ilitum adi denge doke lalo pini si jada cyclem ji pus ilitum pini cyclem ni non Ningkan Kimi bang ilitum la son ning chising nang po ni jada cyclem sonaya cyclem yita pini cyclem po non cyclem po penap ke klem kilo penap ke thigawe ko son pone polam dal lapen ki dam tang alam te ilitum matha e verlong ka ke ta ining ki oi ining ki run ining ki chok chia pol o ni choklem de la son pol hai ma tha e lo pa kai ke tan ki dam tang alam se ma tha e lo pla ka podam bin po apor ma se avele tu man ning bang kai ke ta ha ki dam tang alam chok ti lo muni ke chok ti det posita la ki dam tang lo Kopisi wi un la se litum ki ong dong tum ke ki dam tang alam ta ining oi po ining run po ni choklem chok del do ho po lason kamatha do ko ma se dito apor hakidam tang apor phansi matha e diti pas phansi lapen ani si ilitum hanangi pi bini nangi pi phan ke tini bop lo lapen hapu lapen kamatha isung pena pi chiman po ho pola future pon lo ama se ani si ilitum hanangi pi ada nangi pi inko dai pli a ghonta ke la puan se meg jang pen ancho chola pen ampan ke la badam bintiti asilitum perthila methang ka chelar po avedal thima aponangi pia politum la sopor en pamilong le det ke ilitum ning simatha chot bolam lo ke dam tangalam la penon ke bang jilam lam sa pini ke ilitum la po dam pin la so posilitum ka chelar ma de side klemonita ma jer so kam chisu bak anta klemonidel la so pola ilitum Ningkan Kimi lo polte la son se singni tapi non Jaisemet ke ilitum pia polo ilitum non molam ke si sontana kai pupulo jaro muda sontan sinang pi masi longjoy ke ason non bang phan tangka param ji pusda Google Pay pen no pini pilok pon non masi tongla se jata longlok non masi longlok masi litum mathalo jara saita non masi long ni non masi un population matharong tela ke kali lake litum lason masi jala hinta litum non masi chongnang po result ang theng non masi klang nang po lai kali lake son than nang pilo sita son than ke lake lahai bang ke litum pangbar dam no hola plangmena ron perthia ron pen ke lake science ang pilo litum la non mat claim pusil lahai computer pusil non mat claim pusil litum ajak ke claim one do sili tumbang ning tang ho lason ning siksak do kok te thema men chiman medate se science ke lason homulo hitum phan normal nang pidia jalan jata longlok lason sili tumta perthilong jata longlok gi pulason sikama tha do kok te ma sili tum ning chapa ding abedel jara sai Keklem ta lalo la pen isi bange ning ga siksak distraction pul elitum pthc sia sai ma tha e une dalo athima elitum ma ning long kama tha do pek just me elitum ma ning nang siksak do pek just ben non kai din social media akai hot non nang lepinia ilitum pinia sai Keklem bom holo jong si ilitum account do pik Instagram to Facebook to lapen ason
account topik lo polte ilitum ma emails topik la hai ke check la hai notification ke bang ansi litum apodam bin koston lo nang lisi ilitum isi cyclem bom hot pene notification bang po ke hala dak si apodam po ulta ko por ke la so asai me tibi kok po ke katali bateng bang sontan kuru tomade researchers tomade katali tum pulo je isia sai chengbo masai men obup lo pote inkora pho minin nei akko ki cheng thu ya phan asu ason tin an notification litum mate email ka chelang la claim asai claim bom si litum ablek asai si ha Instagram long ha LinkedIn long ta la hai snapdeal tho long la hai a sites ba de adim long dam lo pote kona se apor doi lang litum apor ma se abdel sila so bang iltum kinang sot sinai hormu bang litum e kai long pen pa ong idenang po pakom chenang po mate pa bedenang po temeli tuma kai phantang ali avi pulote lason basilitum apor chibi pe sia sai phan apor chlong po tameni sia sai phan adi pin po lapen matha wong long lok po la popularitum ninga jakong ta po ninga jakong do lo pe litum bang jakong do po la dam rap chompo lapen pe thilong jar sai klami po sa isi kichun do ik po kor bang thu